Џьапуа Елызбар-иԥа Уанка 67 шықәса ихыҵуеит. Диит Очамчыра араион Отаԥ ақыҭан. Арра даналга ашьҭахь ақыҭаҿы аус иуан бригадирс, акоммунисттә партиа далахәын. Аҟәатәи арҵаҩратә институт даналга, 25 шықәса инеиԥынкыланы аус иуан Отаԥтәи ашколаҿ, зны алагарҭатә классқәа рҿы, нас аҭоурых арҵаҩыс. Иара убас арратә уси абаҩрҵәреи дирҵон. 1989 шықәсазы Аԥсны Жәлар Рхеидкыла аидгылара далахәын. Аибашьра ихьӡеит Аҟәа дшыҟаз, уаантәи Гәдоуҭаҟа дагеит, аха хара имгакәан, ишакәзаалак иқыҭахь дгьежьит. Игәамбзиара иахҟьаны аибашьра дзымцазаргьы, аҵыхәтәанынӡа еибашьуаз аҷкәынцәа ирыгу-ирыбзоу аиҿкаара инапы алакын, атыл аҟны аус иуан. Иахьа Аԥсны Жәлар рфорум далахәылоуп, дынхоит Гәылрыԥшь араион Ԥшьаԥ ақыҭан, ҩыџьа хшара драбуп, амаҭацәа имоуп. Аибашьра ашьҭахь рынхарҭа ҭыԥқәа еиҭанаркит аӡәырҩы, еиҳарак ақыҭақәа рҟынтәи ақалақьқәа рахь ицеит нхара. Абри апроцесс шԥаҳнаԥши аԥсуаа? Иаҳзеицәахама, мамзаргьы иаҳзеиӷьхама? Дара ақалақьқәа нхарҭа ҭыԥс иахьнеиз иаԥсуатәны аԥсуа бжьы рхыҩуа изыҟалама? Иашоуп, аибашьра ашьҭахь ажәлар аҭыԥқәа рыԥсахгәышьеит, уи зегь гәалас иҳамоуп. Избан акәзар, арҭ аԥсуа қыҭақәа рҿы акәын абызшәа хшәарҭаныз, уа акәын аԥсуара ахьныҟәыргоз. Уи зегьы игәнаҳа, ҳгәы иалагәышьоуп, аха бзиа ибангьы имааӡеит. Аҿаҩа ақыҭақәа рыԥсҭазаара цәгьахеит, аԥхьаӡа иргыланы ашколқәа рус. Ахәыҷы ианаамҭоу дуааӡароуп, уи дахыԥар ҟалаӡом, урҭқәа ирыхҟьеит. Ауаҩы аџьармыкьа дадҳәалахеит. Уантәи ара дааны ацара маншәаламхеит, абарҭқәа зегьы ирыхҟьаны иаақәаз рацәоуп, уи акы. Жәаҳәарада, иҟазар акәын уаҟа, уа аԥсҭазаара аҟаз иаагылон. Ҩба, уажә иаҳҳәап, сара сахьынхо Гәылрыԥшь араион, Дранда, Уарча, Аԥсны агәы ҳәа иашьҭан анкьа, Дырмит Гәлиа дахьынхоз акәын. Ари иҭацәит. Ари иҭацәит, иааны аԥсуаа аанхеит, инҳарходаз абраҟа. Ара ҳа ҳмаазгьы, жәаҳәарада, даҽа милаҭк дааин дынхон. Са стәала, абри абраҟа астратегиаҵак иамоуп ҳәа соуп. Уажә ҳа ҳахьынхо абраҟа, абри аулица аҩадагь налаҵаны аԥсацәа ҳауп инхо. Ерманцәақәагьы нхоит, аха аԥсацәа ҳауп инхо, ԥсышәала ҳцәажәоит. Уарчагьы ус ҟарҵеит, Дырмит Гәлиа дуӡӡа иқыҭа дахьиз, дахьааӡаз. Са стәала, уа ҩ-варианткны иҟоуп уазхәыцыр. Аԥсуа қыҭақәа иҭамцәгәышьар акәын, ҳгәы иалоуп. Аха араҟагьы инҳарходаз. Са стәала, араҟагьы аԥсуа даҭахын. Рҽеибаркны инеиз инхаз ауаа, уажә ҳа ҳшынхо еиԥш, абра рбызшәагьы рхашҭуа, рқьабзгьы рхашҭуа иҟалоит ҳәа сыҟам сара. Аха бзиа ибаны ишымаазгьы, уи изаҳауа зегьы издыраап. Изеиԥшроу иахьа ақалақьқәа рҿы аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа? Сара иахьынӡаздыруа аҭоурых, иахьаҟара аԥсуаа ҳаҳҭнықалақь Аҟәа имааиӡац. Усоуп ишыздыруа, астатистикагьы злаҳәо усоуп. Аха дук ианыԥшын ҳәа изымбаӡеит, уи згәы иалсуа сыздырам, згәы иахәо са исыздырам, аха уаналс-аалсуа аџьџьаҳәа аԥсшәа бызшәа уаҳаӡом. Ари трагедиоуп, қәа-даҽаџьгьы иаҳгәыдырӷәӷәоит, имшәаат уи, кымзар акгьы ахьӡом, иахьа уажәраанӡа ианааи кымзар акгьы ахьӡом рҳәеит, аха изыҟамлаӡац макьана. Макьана изыҟамлаӡац. Уи, избан? Амашьына уҭалан уцоума, даҽакала уцоума, иаҳаӡом макьана, баҳама. Избан ҳәа сгәы иаанаго убриоуп сара, избан ҳәа. Аԥсуа бызшәа ирымҵар ада ԥсыхәа амкәа, ирымҳәар ада ԥсыхәа амкәа аҭагылазаашьа ҟаҵатәуп. Уи, егьырҭ амилаҭқәа ара инхо рзинқәа еилагара иатәуп ҳәа шьоукы ирҳәоит, аха мап. Аԥсуа бызшәа еиқәхар, ҳа ҳаиқәхеит ауп иаанаго. Ҳаԥсадгьыли ҳаԥсуареи ҳаԥсуа бызшәеи анык ихылҵыз роуп дара. Ан бзиа лшколи аб бзиа школи ахьыҟам аҩнаҭаҿы ахәыҷы даԥсыуан дзыҟалаӡом. Ани аби роуп, ан дырҵаҩуп, абгьы дырҵаҩуп, уаҳама. Урҭ ианырҭахымха, урҭ бзиа ианырымба, тәым бызшәала ианцәажәа, ахәыҷқәа ашкол аҿы, ахәыҷтәы баҳчаҿы, агәарабжьараҿы ирызҵараны иҟан. Дара рхаҭа ирдыруазароуп. Дара рхаҭа аԥсуара ныҟәыргозароуп. Дара рхаҭа ауаҩра ныҟәыргозароуп. Абызшәала иаҵаҽакны ицәажәозароуп. Дара роуп изхароу. Ҳмилаҭ хдырроуп изхароу. Уи аҵакы, уи ҳахькылнаго аҳәынҭқарра, аԥсуа ҳәынҭқарра ҳаргыларц ҳгәы иҭазар, ас ала иаҳзыргылаӡом, иҟало убриоуп, зшы зҵыхыз зҟамчы зыҭаз ҳаиԥшхоуп. Сыҵаҟа сҟамчы зыҭаз уи дшоуҩӡам. Уи чаҟауаҩуп. Аҟамчы иҟоу ус лак аԥхьа уцатәуп акәымзар, убрахь ауп ахы ххо, уажә ибзианы иркуп. Убыс икармыжькәа аҿынархар, ак шалҵуа агәра шәсыргоит, агәра шәсыргоит зегьы баҳа. Қыҭала шәара Отаԥтәиуп, излаздыруа ала. Иахьа шәынхоит Ԥшьаԥ ақыҭаҿы. Шәааижьҭеигьы уамак ӡӡом, быжьбаҟа шықәса роуп излашәҳәаз ала. Мзызс иамаз арахь шәиасра? Ашкол кәадахеит, ацара-аара кәадахеит, ҳхы ҳазныҟәымго ҳалагеит. Аџьармыкьа ҳадҳәалахьеит, избасымҳәои. Насгьы иаасыкәыршан инхоз абас ианыҟала, саргьы смаарама иҟалеит. Игәнызго. Сара абра сааижьҭеи абриаҟара шықәса ҵуеит, бжьшықәса шықәса ҵуеит, абра зныкгьы аԥхыӡ зымбац, иахьызбо убраҟоуп. Изеиԥшроу иахьа ақыҭақәа рҟны ақыҭанхамҩа, рхы рызныҟәго иҟоума ҳқыҭауаа? Аҳәынҭқарра аҟынтәи ирымоума ахылаԥшра, ацхыраара? Убжьы дуӡӡаны суҽхәарааз, убжьы маҷны суџьаргьы еиӷьасшьоит. Уи жәаҳәарада ахьтәақәа азаҳԥшаароуп аԥхьаҟа. Ақыҭақәа, иашоуп, амҩақәа ҟарҵеит. Амҩақәа ҟарҵеит, аурыс иԥара иҟанаҵа, аԥсуа иԥара иҟанаҵа, шамаха уажәы Очамчыра араион, са сраион ҳәоуп сшашьҭоу, убра қыҭак, ҩ-қыҭак рыда амҩақәа ҟарҵеит, ашколқәагьы иацхрааит. Аха аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицеит ҳәа иануҳәо убысҟаноуп, ауаҩы аусуны аҳәынҭқарра дахәан, аҳәынҭқарра иареихәан ианеицхыраауа, уи аҩыза алшарақәа ыҟоуп сҳәар, ԥхашьароуп. 20 шықәса, 20 шықәса ҳарҭоуп, уи аҩыза аӡы ҟамлаӡеит. Уи аҩыза, амала иашоуп, шәырқәак реиҭаҳара иаҿуп қыҭақәак рҿы, уи аԥхьаҟа иалҵуа ҳбап. Аха ақыҭауаа уск уны, ҳәыск уны ҳәа сара қыҭак шыҟам агәра бсыргоит, 27 қыҭа ыҟоуп Очамчыра араион, қыҭак ыҟаӡам макьана. Аԥхьаҟа акы алҵуазар акәхап, ҳгәы каҳмыжьыр ауп. Иахьа егьыҟам. Қыҭаҿы шьапы игылаз азыҳәан ианкьа иҟаз аҩыза аҟанҷ ҟаҳҵо, аҭаҭын ҟаҳҵо, аҭаҭын ахәамам рҳәеит, здыруам, аекономистцәа роуп издыруа, ачаи аԥсам рҳәан ақәгара иаҿуп, ачаи аԥсам рҳәан ақәгара иаҿуп. Са исгәалашәоит, асовет мчра иааӡаз ҳауп абра иҟоу зегьы. Аиҳабыратә биԥарагьы, абжьаратә биԥарагьы, аӡбратә ҳарҟәаҵуп. Мықә, Ҷлоу, Хабыгә Ачба иашҭа ачаи ларҵо ианалага Баграт Шьынқәба ус иҳәеит, дҟәышӡазаарын, бома. Уара, иашоуп, наҟынтәи иаауеит азакәан Қырҭтәылатәи, аха уара абри аҭоурыхтә ҭыԥқәа нышәк лмана ҳәа абас иҳәеит баҳама. Ирыздымкылаӡеит, иахьа Хабыгә Ачба иашҭагьы ачаи лоуп. Ачаигьы аԥсам рҳәан ус иҟоуп. Иала аԥара ҟалар, аекономистцәа ҟалар, ақыҭанхамҩа иазҟазоу ауаа ҟалар, адгьыл чашәшьҭоуп, изыҟамлои? Ашәыр ҟарҵап, ақәыр ҟарҵап, иаҳҳәап, ацитрус, амандарина, араса, аҭира закәытә проблемоу жәдыруеит. Убри аҭыԥан иааины, аиҳабыра рымшала аҭыԥан афурақәа аакылсны, нахьхьи иҳауа ҳмоургьы, инаганы иалаҳҵоит баҳама. Са санааи абраҟа бжьы саацәа рышьҭахь инхоз абри амандарина бааԥс инхоз, дранд иҟаны асок алырхуан. Уи иахьа иҟаӡам шьҭа. Уи изгаз сыздырам, избеит. Убыс акы ыҟазар, инхогьы наган уа иалаҳҵар, ари иҳамоу иааҳаӡган наҟ иргар, даргьы ирыхәоит, ҳаргьы ҳахәоит, аха уи иахьа уажәраанӡагьы игәыгәҭажьны иҟоуп. Ҳтәылаҟны имҩаԥысуа ахҭысқәа зныруа уаҩуп. Ирхышәҳәаауеи иахьа ҳакәша-мыкәша иҟоу ахҭысқәа? Иааҳакәыршан имҩаԥысуа, мҩаԥыслаат, аҩны ҳаҟазаат ҳәа зҳәо аԥсуак дыҟоуп ҳәа са сыҟам. Избанзар, уи бзиахаҵәҟьар, зегь ҳҿы имаара ҟалап, аха ицәгьахар, зегь ҳгәашә иааины илаҳауеит, ҳхәыҷқәа раԥхьа иааины илаҳауеит. Иахьа аҭагылазаашьа, иара Аԥсны мацара акәӡам, иара адунеиаҿ иҟоугьы, ара имааир ауӡом, ҳаҿы ана Ԥсоу имыруа, ана Егры имыруа иауҟаху иара. Иахьа ауаҩы дзыцәшәақәаша рацәаӡаны иҟоуп, аха ауаҩы дзыцәшәақәаша зегь раԥхьа игылоуп, Фезиль Искандер иҳәамҭак аазгоит абра ҳәоуп. Адунеи ауразоуроу ихәаахәҭырҭа ҭыԥхеит, даара ишәарҭахеит. Ихәаахәҭырҭа ҭыԥхеит. Зегь анырҭиуа, зегь анаарыхәо аҭагылазаашьа ҳгылоуп ҳара абраҟа. Зиҭареи заахәареи азин ыҟақәам ыҟоуп. Уи са изысҳәарызеи, аԥсадгьыл ҳәа акы ыҟоуп. Уи ажәлар рыбзиабара ҳәа акы ыҟоуп, ҽакы ыҟоуп, ҽакы ыҟоуп. Абарҭгьы рҭир ҳәа сшәоит. Абарҭгьы рҭир ҳәа сшәоит. Ҳаԥхьа ишьҭоуп аҭоурых ҵакы змоу Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иалхра. Ари ажәлар ргәыӷрақәа адырҳәалоит, аиаша азыҳәан. Иқәгылоу аҷкәынцәа рыххьазгеит, зегьы ҷкәынцәа бзиақәоуп. Аӡәы ар дырзҟазоуп, аӡәы аполитика дазҟазоуп. Аха абри, абни исҳәаз аҩыза ҟаланы ианыҟала, ажәлар џьабаа ԥхасҭахеит. Ажәлар ҟалоит, аӡә дырҭахызар, иҽышьқәла аакны, мҩамш ықәлаа ҳәа аҽыҩрҵарц аҭахыми? Иаӷәра мкыкәа, иаӷәраны иқәыршәны ажәлар рымаҵ иурц азыҳәан, иара имаҵ урц акәымкәа, убраҟа ажәлар ииҭаху иакәӡамкәан, даҽаӡәы абри малла-шьалла аахәа инаган иақәдыртәо, ауаҩы ажәлар рымаҵ изуӡом, изизымоу уаҩоуп иҽыӷәра диркуеит. Абри зҽыӷәра шьоукы иркуа ауаҩы дааин дангылалак, Аԥсны агьалҵӡом. Аԥсны агьалҵӡом, бҳәа. Амбакәа итәы бдыруоу, Тҟәарчал Чачхалиа имҭар. Амбакәа. Уи Тҟәарчалтәын иара, ажәлар рмал згоз уаҩын, Амбакәа иаҳцәигоз иаҳмырбаӡакәа, ус ԥшьаала ибжьымыргаӡакәа, абас идырҳауа амал, абри амал, амал ҟьашьа ахьӡуп. Егьыс ала амал ажәлар идырҳауп, жәаҳәарада. Амал ҳҭахӡам ҳҳәап, аха ада ԥсыхәа ыҟаӡам иарахь. Амал рҳатәуп, жәаҳәарада, ажәлар жәларны иҟаларц азыҳәан, аҳәынҭқарра иахәарц, аҳәынҭқарра ажәлар ирыхәарц еицхыраарц, аха абни Амбакәа имал рҳашьала изырҳауа абарҭ шәарҭоуп. Абарҭ шәарҭоуп, 21 шықәса ҳарқәӡам еибашьра еилгеижьҭеи, аӡәызаҵә дкны лахь иаҳцахьоу. Избан? Избан? Иџьасшьоит сара. Ари аҳәынҭқарра дуқәа Китай еиԥш иҟоу аҳәынҭқаррақәа, Урыстәыла еиԥш иҟоу аҳәынҭқаррақәа, акоррупциа ҳәа нкылан лахь рыҭо, ҳара израҳамҭои абри? Иҟаӡами? Иҟоуп, уаҳа аҭахымкәан. Изаауаз иҟоуп. Аха ада зыҟарымҵо, уи еилкаауп изыҟарымҵо, исымҳәаргьы шәа ижәдыруеит. Абри ыҟанаҵ ҳара арыӷьара иаҳзыгьежьӡом. Иахьа ажәлар иахьынхо рынхарҭа ҭыԥқәа рҿы хаҳәк ланыԥсаланы акандидатцәа, урҭ сара сзыҳәан абжьы шәҭии ҳәа ирҳәо, абри аламыс аҵоума, абри ԥсуароума, абри иахьа ииашоума, ужәлар абас иуааӡар ҟалома ҳәа сшәызҵаар сҭахуп. Иашаӡам. Иаахҵәаны хыхь исҳәазгьы иароуп, иашаӡам, убри хыхь исҳәазгьы иароуп, ажәлар рыбзиабара аахәара иаҭироуп угьы иаанаго баҳама. Уанӡа иҟаиҵар ауаз, ашьҭахь иҟаиҵо, уи ажәлар рганахь исҳәоит сара, ус еиԥш ала ҟазҵо ирзымӡырҩып. Ус еиԥш ала ҟазҵо иашаӡам. Ус еиԥш ала инеиз ауаҩы иҟаиҵо сымҳәеи хыхь, иҽахәра дназгаз иркуеит. Борис Виктор-иԥа Адлеиба рыцҳа иахра бзиахааит. Нас ҳара ақырҭуа иҟаҟа ҳкылаханы ҳаҟан. Уара уҽыжәаҳҵеит, ари зыҟоумҵеи, ари зыҟоумҵеи ҳәа аниарҳәа, сҽыхәра ақырҭцәа иркуп иҳәеит. Иашангьы иҳәеит. Усҟан даҳзеилкааӡомызт ҳара. Ашьҭахь ибзиаӡаны деилыкааит. Ашьҭахь Лыхнашҭа иҟаиҵаз афырхаҵара, Акәабахьиа Валериан Осман-иԥеи иареи иҟарҵаз афырхаҵара иахьа ажәлар еилыркааит. Иаразнакны уи еилкаара цәгьоуп хәыҷык. Убыс иҟалоит, ами, ибҳәаз ала ианыҟала, қәԥаралеи шьаралеи иургәыбзыӷша ауп. Иахьа ауаҩы игәыбзыӷра мариоуп цәгьала. Абас ала иҟарҵо иԥхашьароуп акәӡам, иагьҵасӡам. Ԥшьаҭыԥуп абра ҳахьыҟоу, убри иагьҵасӡам. Дзеиԥшразар акәуи иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра иахагылоу ахада? Аԥсны аҳәынҭқарра ахада дполитикаҵәҟьазароуп, дуаҩыҵәҟьазароуп иара, дуаҩыҵәҟьазароуп иара. Ахатәы хшыҩ имазароуп, ажәлар дазыӡырҩроуп, ашьхыц еиԥш алкаа ҟаиҵароуп. Ԥан змам ҳәа уаҩы дыҟоуп, ахшыҩ дуӡӡа имоуп, дхәыдам, аха абри аԥандара дазрыцҳан дыҟоуп. Иара дцәгьаӡам, аха убыс дшеит, ишаша иуа, ишаша ԥсуа иагьуеит. Ус еиԥш иҟоу ажәлар рҿы дааир, ажәлар ԥан изыԥшааӡом. Ажәлар рҟәыӷареи ажәлар рдырреи зхы иазырхәо ауаҩы дааир, иааикәыршаны иҟоугьы урҭ рызцәа аннеилак, Аԥсны мариоуп анапхгара аҟаҵара. Иашоуп, 60% аусуцәа рымаӡам, аҽшарақәа ыҟоуп. Аԥсуа иаша хаҵара уахәамаҵәҟьа шашеит. Шашеит. Ари ҳгәаҵәымӷаԥшьа ауп абраҟа. Ус еиԥш иақәысԥхьаӡар салагар сҭахӡам. Иара ахаҭа Қырҭтәылатәи ауахәама ӷбашахала иадҿаҳәалоуп. Ӷбашахала иадҿаҳәалоуп. Здоуҳатә мчы ҿаҳәоу ажәлар даара ишәарҭоуп, кыргьы ҳалшахьеит ҳара. Урҭқәа ирызхәыцтәыз ҟалап. Нарҭаа иахьагьы идуӡӡаны иҟазаарын, Саҭанеи Гәашьа лдоуҳа мчы маҷымхазҭгьы. Ианмаҷха аишьцәа еиҳаби еиҵби изеилибамкааӡеит. Еилҟьо даҳҭахуп ауаҩы ажәлар изыӡырҩуа. Анцәа иаамышьҭахь ажәлар роуп мчы ду змоу, дырра ду змоу. Иузеилымкаауа дарузҵаара аҭак урҭом. Еиҳарак ирҳәо дазхәыцыр, еиҳарак ирҳәо дазхәыцыр, ианнеилак, ҽакала рҽыҟарымҵозар, анахәқәа раиҭартә иҟоуп. Апрельцәа бзиаӡақәа ҳамоуп, иҟало ҳбоит ҳәа Аԥсны кармыжьуазар. Иҟало убо, иҟало, иҟало иалҵуа убриоуп. Ажәлар рџьабаа ӷәӷәаны иҳадуп, ҳаҷкәынцәа рџьабаа ӷәӷәоуп, ирыхьи абаақәа ҳзырҳәо. Ҷкәынцәа бзиақәоуп, уаҳа зҭахым ҷкәынцәоуп, напык иаманы ацәгьара иаҩызоуп. Зегь хьӡык-хьӡык рыхьӡуп, зегь рольк нарыгӡоит, зегь анапы анапны иҟарҵоит. Ашәалҟьа еиԥш акәымкәаны, ижәлар раԥхьа даагыланы, рыгәшәамшәа ҳәаны, ажәаԥҟақәа налаҵо, абасала ижәлар драцәажәартә еиԥш дыҟаз. Излацо ала ицар, ахадаҿы инеиуа, аӷьеҩҳәа ижәлар драцәажәо, дполитикаҵәҟьа днеир, дуаҩыҵәҟьа днеир, Аԥсны акы алҵуеит, ихәыҷқәа ииааз иҩнаҭагьы иахәаԥшны иара убри инеиуа. Иҩнаҭаҿы изааӡама аԥсуа хәыҷқәа? Ибзианы. Аҩнаҭаҟынтәи ауп аҳәынҭқарра шалагаз. Урҭқәа зегьы ҳрыхәаԥшроуп. Урҭқәа зегьы ҳрыхәаԥшроуп. Урҭ ҳрыхәамԥшыкәан, ус хыхь-хыхьала, Ус ала аҳәынҭқарра ҳазыргылаӡом ҳәа аусхраҵә иаҵоу убриоуп. Даақәгыланы шәҟәыҩҩык иажәеинраала даԥхьаргьы сҭахуп. Баҳама, Иоу Коӷониа итәоума, Баграт Шьынқәба итәоума, егьиоума, аниоума, аԥсуа бзиа ибозар, ишәҟәыҩҩцәа бзиа имбаӡо, шәҟәыҩҩцәа бзиа ибароуп. Аԥсуа бызшәеи аԥсуареи аԥсуа ҳәынҭқарраҿ ҭыԥс иааныркылар акәи? Аԥсадгьыли ҳаԥсуареи ҳбызшәеи аныкәоуп зхыҵ. Абарҭ аҩба рҟынтәи акы анкәадаха, егьырҭ зегь кәадахеит. Абарҭ аҩбагьы еиццалароуп. Ҳбызшәагьы, ҳаԥсуарагьы, ҳаԥсадгьылгьы. Абарҭ хьымӡӷыс измоу абыржәы ҳа ҳауп. Егьырҭ, нас, аамҭа бааԥсгьы хҟьаны, ҳажәлар рыбжеиҳараҩыкы нышәнапрыкәа иҭаҵаны амшын ихылеит. Урҭ сара гәыбӷан рысҭаӡом, нас. Ԥызацәак ыҟан Ҟазылбақь еиԥш, Маан Ҟазылбақь еиԥш иҟаз егьыз агитациа ҟарҵан ицеит, аха араҟагьы агитациа ҟазҵоз ыҟан, шәаагыл, абра ҳаԥсроуп ҳәа, Ҳамыҭбеи Чачбеи еиԥш иҟаз егьыз. Убырҭ ирыбзоураны инхаз абраҟа, ҳара аԥсуа даԥсуан дынхарц ахьауа аброуп. Шаџьара ааи, аха урҭгьы рыцҳа икамыжькәа иааргоит иахьагьы, баҳам. Урҭ ргәы мбылуазгьы 18 рзыҳәан иаангьы абра ақырҭцәа ишицу ирабашьӡомызт. Урҭ ргәы мбылуазгьы 80, 83 шықәса рзыҳәан иааны рыҷкәынцәа рхы ҭадырхаӡом. Урҭ ргәы былуеит дара, аамҭала ҳәа ишцаз дара. Аарагьы иаҿуп. Абри ажәытә аҳәынҭқарра 1600 шықәса зхыҵуа ҳҳәынҭқарра зламҩаԥыргақәаз ахь ҳаԥшроуп. Аԥсҳацәа ҳәа имоуп Витали Амаршьан. Аԥсҳацәа ҳәа сымҩашьозар ашәҟәы убриоуп ҳәа сыҟоуп. Убраҟа иҳәоит Леонраа аизара дуқәа анымҩаԥыргоз, ҩымцакы ианрыбжьахоз, ауаа ҟәыӷақәа рлабашьа ԥынҵақәа ҵраҵаӡа армарахь арӷьарахь идтәаланы дрызҵаауан, ишԥаҟаҳҵари ҳәа. Ари аҳәынҭқарра зланыҟәыргоз убри алакәын. Ҳара ҳаԥсуара ҳгәаԥшьоуп. Убри ҵаҵӷәыс иоуроуп ҳара ҳхәыҷқәа рааӡараҿ. Ашкол аҿгьы аԥсуара ҳәа иҟоу ашәҟәы иаҳҳәап, Никәала Ҳашыг еиԥш иҟоу зыԥсас Кәакәа Хаша иҭижьыз ус иҟоуп, нас Абигәаа иҭижьма, Кәыпраа иҭижьма, убра ирҳәоижьҭеи акыр ҵуеит иара. Сара ус зуан уа зынгьы Уаҭаԥ ақыҭа, са схала ирызназгон аԥсуара ҳәа амаҭәа иҿацаан, ус акәӡам. Апрограмма ҟаҵаны, алитература азыԥшааны, Ҭхьына акала иҭиуа, Ҷлоу акала иҭиуа, Уаҭаԥ акала иҭиуа акәӡамкәа, уи жәаҳәарада иалагалатәуп. Ҳидеологиаҿ убри аԥсуара уасхырс иҟаҵатәуп. Ус аныҟаҳамҵа, ус ҳанзыҟамла, архәҭа збираҟ ззымхьчаз агьи архәҭа иаларԥсоуп. Аԥсуаа жәлар шәакәзар, ракәзар, иахьаҟара ҵаны ҳамаз ыҟаӡамызт, ус ишыҟамло агәра згоит, аха агәаҽанызра аҭахуп. Алиоша Ночи-иԥа Гәыгәуа иҳәахьеит, иацтәи амш пату ақәҳамҵар, иахьатәи амш ҳԥышәа иҭасыртә иҳәеит. Асовет мчра абгара ианалага аԥсуаа жәлар зегьы ӷба дук ҳҭаны, ԥсҟы змам, компас зықәгылам ҳаман ицоит. Уахак аҳасабала ҳҿықәнажьло, жәларк раҳасабала ҳцәырҵуа ҳәа абас рҳәо, аха жәларк раҳасабала амшын ҳарны ҳаақәгылеит, уи Виачеслав Григори-иԥа Арӡынба ибзоураны. Анкьа ҳабацәа иҟақәаз ахазынақәа зныҳәаԥхьыӡы Анцәа иҟынӡа инеиуаз урҭ ыҟаӡам, аха урҭ рыцха шәхы иҵыжьны иԥшӡаны ираӡаны ирҳәоз аҩызагь ҳара иҳазҳәаӡом, аха амш цәгьа ашьҭахь амш бзиа шыҟоу еиԥш, иахьа хәыҷык нас аилаҩынтрақәа шыҟақәоу ржәбоит, Анцәа шьарда зымчу абас ала сиҳәоит сара, аԥсуаа жәлар рнапы еикәыршаны, напы еикәыршаны, ҳҿар еицхырааны аҩада ихало, уантәи еиԥырхагаханы шьапҿаршә изыҩын алада илбааибаго акәымкәаны, абас Анцәа иҟаиҵаат. Амаҵурахь инеиуа, ахадарахь инеиуа, ахадараҿы инеины иус уны, бзиала сыуаажәлар шәхаҵкы сцеит ҳәа наҳәаны, аҿар хымшьаакәа, аҿар имҩамибрыгон, егьи дааин днахагылоу, дара рыԥсы ҭаны хәҩык-фҩык ҳапрезидентцәа ҳашьҭахьҟа иаанханы ҳус аҿы иҳахәо абас иҟаларц уара суҳәа.